Heyrðu, má ég nú sjá hérna. Já, við erum hérna, velkomin í Alkast þáttásins. Í Já, kvöld, takk fyrir það. Í kvöld erum við með hérna engan annan en Ingiberg Þorkelsson, dáleiðanda. Já. Og ef ég skilja rétt, skólastjóri dáleiðslu skólans. Já. Heyrðu, velkomin. Áður en við byrjum, þá ætla ég að þarna, koma með nokkur orð frá sponsorum. Já. Ég skal reyna að lesa þetta fljótt í gegn. Það okkar helsti og diggasti styrktaraðli til margra ára, það eru Betri dagar, eða gott CBD. Selja vítamín og fæðubótarefni í hæsta gæðaflokki, Betri dagar en netverslun og hefðbundin verslun einnig sem selur bætiefni og snirtiförur í hágæðum, Live Extension, notar aðeins bestu mögulegu innihaldsefni og sem fengin eru víða úr heiminum og 99% af vörunum eru framleiddar í Bandaríkjunum. Gæðaeftirlit í hæsta gæðaflokki og gegnsæi þeirra eitthvað sem þú getur treyst á. Auk vítamína selja Betri dagar einnig vönduðustu CBD-vörur sem fáanlegar á Íslandi. Sjálfur hef ég nú í nokkur ár notað frá þeim til dæmis 50% CBD paste frá Le Pharma ásamt 20% hrárri CBD-olíu frá Le Q. Þessar vörur eru ángríns það vandaðasta sem ég hef komist í tæri við hvað varðar CBD. Svefngæðin hafa aukist til muna, bólgur í líkama eru horfin eða horfnar sem útrýmdi öllum stóðkerfisverkjum sem ég var að glíma við. Húð og hár, það allt betra og skilvirkara með heilnæmu CBD. Verslunin opin frá 11 til 16 alla virka daga og staðsett í Urriðaholtsstræti 24 en einnig þetta panta í netverslun. Afsláttarkóði þvottahússins þvottahúsið og gefur ykkur, kæru hlustendur, 15% afslátt af þeim vörum sem ekki eru þegar á afslætti. Svo það Andri, það sem sagt stofnandi, Andri Æsland, hætt að væla kota kæla. Það umbreytandi vellíðunar og heilsu þjálfun og stöð, þar sem áhersla lögð á að miðla ávinning í kuldameðferðar, öndunaræfinga, hugarorku og hreyfingar. Já, og meðal fleiri sannreyndra mind-body aðferða. Eftir að hafa notið innblástus af beinni kennslu frá heimsþekktum höfundum, þjálfurum og kennurum á sviði mind-body tæknarinnar, hefur Andri orðið að helsta úrræði þeirra sem sækjast eftir í umbreytandi þjálfunar upplifun sem á sér enga líka. Það einfaldlega eitthvað algjörlega einstakt sem fólk upplifir við að dýpka skilning sinn á öndun, ögra gömlum skoðanaminstrum og fara ofan í ískalta vatn til dæmis. Þetta einföld leið til að endur uppgötva getu þína til að ná stjórn og sjálfvirkum streituviðbrögðum og læra að vera í lagi, sama hvað. Þetta eins og að læra innri kyrrð í augu stormsins og stöðina Sandra hérna í Rauðagerðinu, númer 25. Það sérst Andri Æsland. Og hérna eitt stutt að lokum, síðast en ekki síst, þá viljum við kynna enn eitt styrktaraðalann til leiks og það fargufan.is. Fargufan einstakt fyrirbæri. Þetta semst hjólísi á 2 stöðum í borginni. Það sem að þessum hjólísum hefur verið breytt í viðarkynntar ofursánur. Inn á fargufan.is þetta að skrá sig og negla föst pláss. Og þetta eru sem sagt klukkutíma sesjón. Þetta svona klukktíma langa sánur sem stjórnað af mesturum eða gufumesturum. Semst ferlinu skipt upp í 3 lótur í góðum hita, raka, ilm og ljúfri tónlist og svo á milli lotna kæling. Vagnarnir standa við Atlantshafið og því tilvalið að kæla í sjónum á milli lotna. Það er að kaupa staka tíma og einnig býður fargufan upp á klippikort. Ég mæli sterklega með þessu. Ég fer 2 viku og þetta fargufan.is. En þá ætlum við að fara hérna að viðmælanda kvöldsins. Ingibergur, velkomin. Takk fyrir. Og hann gaman að sjá þið aftur. Já, sömuleiðis. Þannig að ég var búin að skrifa hérna að við varum með dáleiðara, en þú segist þér að dáleiðandi. Já. Hver munurinn? Já. Þetta kemur út frá því að ég þýddi bók eftir Roy Hunter sem frægur dáleiðandi bandarískur. Og þá þurfti ég að þýða annars vegar hypnotist sem titill sem að menn fá eftir svona 8 til 10 daga námskeið. Svona certification námskeið.
og svo hins vegar hypnotherapist sem er lengra nám. Og það er það sem þú tekur? Já, ég þýtti að þannig, sko, að sem þetta hypnotist væri dagleiðari og hypnotherapist væri dagleiðandi. Ok. Ég hitti svona mála, það við þetta fáir og fólk notar þetta í jafnum höndum, sko. Já. En hérna á Breytir Íslandi, ekki það hafa miklu. verið þess tveir, er rétt að segja að það hafa verið tveir dáleiðarar hjá mér eða Já, ég veit ekki hvað. Sara Páls hefur verið hérna hjá Já, okkur já, og Sara, hann já, hérna já. galdramaðurinn. Jóni, já. Sara hefur komið nokkur sinnum. Ég veit ekki hvað þau kalla sig, sko, eins og ég segi, þetta er ekki neitt, sko, mittlaði stein og hérna, Jonni lærði hjá Dagvísarskóla Íslands eða hjá þeim sem að ég flutti inn á fyrsta árunum og Sara aftur lærði hjá konum sem að lærðu hjá mér svona hálfgert afabarn í Dagvíslu en ég veit ekki hvað hann kallaði sig, sko, en hérna þegar hún var búin að læra þá fékk ég hitt hana, þetta er mjög merkileg kona. Já, hún er búin að koma hérna þrisvar og Já, hún er búin að taka hérna langa dáleiðslur hérna í stúdíónu hérna hjá okkur. En segir mér, hver kemur með dáleiðslu svona fyrst til Íslands? Hver er risaeðlan í þessum bransa hérna á Íslandi? Sko, í kringum, fyrir 2000, bara rétt 2000, þá er stofnað félagi kringum Jakob Jónsson, geðlækni sem var frumkvöðl í dáleiðslu á Íslandi og það félag heitir Dáleiðslufélag Íslands, það var enda stofnað tvisvar, það tókst nú ekki alveg fyrsta skiptið og hann var að kenna, sko, fólkinu sem var að vinna með heilbrigðisstarfsfólki dáleiðslu. Ok. Og var að vinna með þetta, hann hafði lært í Þýskalandi og hérna, já, var mjög öflugur í dáleiðslu. Þannig að á þeim tíma var þetta þá bara virt meðferðar úrræði fyrir þá hvað geðsjúka eða andlega veika eða? Já. Er ekki hvort ekki það sama? Jú, eflaust. Já. Sko, dáleiðsla og dáleiðslu meðferð, það er að nota hana við mjög mörgu vegna þess að við erum að vinna með undirvitundina. Já. Og það er eiginlega allt sem að skipta máli, sko, stýrikerfið er allt þar, sko. Og ef það fer eitthvað úr skeiðis þá er það þar sem að þarf að laga hlutina. Þannig að já, og Jakob var mjög ötull og það voru á sínum tíma starfandi margir heilbrigðisstarfsmenn sem voru dáleiðar, þar á meðal sálfræðingar, mjög flottir dáleiðarar. Og hérna, en svo eru þeir nú bara flestir komnir aldur og hættir og Jakob löngu dáinn og hann dó fyrir 15 árum eða svo. En sko, ég veit náttúrulega að það voru einhverjir að dáleiða áður, það var ýmsir geðlæknar sem að lærðu þetta erlendis. Sá fyrsti sem að ég veit að kenndi dáleiðslu á Íslandi var Erlendur Haraldsson sem var nú frægur maður. Og hann var líka fyrsti kennari í sálfræðideild Háskóla Íslands þegar hún var stofnuð út frá heimspekideildinni 1970 eitthvað, ég man rétt. Og hann kendi dáleiðslu, hann segja frá því í æfiminningu sínu sem kom út 2012. En veistu til þess að þetta hafi verið notað á einhverju leiti innan guðspekinnar? Það voru miklu kuklarar þar, sko. Já, dáleiðslu er ekki kuklar, en það getur ekki verið. Nei. En áður fyrir, mér langar að fara aðeins inn í þarna, þetta meira með sálfræðingarna og svona heilbrigðiskerfið og hvernig þið finnst dáleiðslan eiga meira heima þar. Mér langar að fara inn í það á eftir, en svona kannski áður fyrir þangað, þá var ég til í að vita svona aðeins, sko, hvað er það sem að fekk þig auðvitað inn í dáleiðslu og hvaðan varst að koma? Og af hverju ferðu þannig inn? Já, það var það. Þetta byrjaði nú kannski snemma þessi áhugi. Ég rakst daginn á ritgerð sem ég hafði skrifað í Vestló fyrir nokkur löngu síðan 64 eitthvað svoleiðis dáleiðslu og eitthvað dáleiðanda sem að ég hafði fundið og var að skrifa og mér langaði alltaf að læra dáleiðslu en hérna ég reyndi að ég athugaði á sínum tíma þegar ég útskrifaðist á Vestló sem stúdent og athugaði ég sálfræðideildina hérna í Háskóla Íslands og hitti á prófessor sem að gerði mig eiginlega fráhverfandi að læra sálfræði. Ok, af hverju?
Hann kom þannig fyrir, sko, mér fannst hann ekki sjálfur verið í lagi. Nei, eru það ekki mjög algengni sálfræðinga? Nei, alls ekki, það er mjög flott fólk. En allavega, mér fannst að ég allavega var ungum maður þarna og þetta var ekki það sem ég átti að vona á. Nei. Og við fórum þarna 2 voru svona að reyna að ákveða hvað við ætlaðum að gera og hittum þennan mann. Og það eiginlega var til þess að ég hætti við og fór í staðinn í viðskiptafræði og síðan bara í business, allavega hann í business. Og síðan var það þannig 2003 að þá langaði konuna mín að læra myndlist, málaralist og fekk pláss í Edinburgh College of Art í Edinburgh og við fluttum þangað. Og Hvað varstu þá búin að vera að starfa við áður? Allavega viðskipti. Við áttum íbúðahótel sem reyndar eiga nú eitthvað í ennþá. Og hún var í minjagripaframleiðslu og við vorum með grínkort, þau vorum mjög vinsæl á sínum tíma og allavega þetta var bara allt sem okkur datt í hug. Alls konar brasi. Já. En þarna þá sem sagt ákvaðum við að flytja og við seldum, þá áttum við kortafyrirtæki sem að hétt og heitir ennþá Courant, seldum það og fluttum bara út og þá allt í einu fékk ég miklu meiri tíma heldur en ég hafði haft áður. En það var ekki þinn ásetningu þá að fara að læra dáleiðslu, ekki þegar þú ferð út, þú varst í rauninni bara að fylgja konunni. Já. Og þannig ég á henni þegar þakka að ég lærði dáleiðslu því að svo bara lagst ég þarna á námskeiði dáleiðslu í Glasgow og fór það. Var búin að lesa bækur áður og var sérstaklega hrifinn af Dave Ellman og enn sem var nú einn frægasti dáleiðandinn í Bandaríkjunum miðja síðustu öld. Þá var hann að kenna, hann var ekki læknir sjálfur, hann var að kenna læknum og tannlæknum mikið að ferðast um Bandaríkin. Það var mjög öflugur. Og ég var búin að lesa hans bók og var að lesa hann áður ég fór á námskeið og mér fannst þetta vera svo merkilegt að þetta hlyti vera alveg gríðarlega erfitt að framkvæma þetta og þessar lækningar sem maður var að gera. Fór svo á námskeið og komst að því að þetta var bara ekkert erfitt, þetta var bara mjög auðvelt. Þetta er eitthvað sem að hver sem í rauninni getur lært. Já. Maður þarf ekki að vera eitthvað ekstra næmur eða... Nei. Í öllu sem hann gerir, þá hjálpar að vera næmur fyrir því sem hann gerir. Verður maður næmari? Já. Eftir því sem maður starfar lengur við dáleiðslu? Já, það kannski á við fleira en allavega þegar maður að vinna við dáleiðslu meðferð, þá gjarnan maður sjálfur í dáleiðslu ástandi. Sjálfur? Svona léttu dáleiðslu ástandi, kannski. Og fer svona með fólki svolítið svona þann veg sem það að fara og já, smátt og smátt þá verður maður næmari. Þannig sko það sem ég fór að gera þegar ég kom hérna heim og ég var að það sem ég lærði í Glasgow var ágætt út af fyrir sig og ég tók þann kennara fyrst heim til Íslands 2011 vilja þann kenna fyrir mig. En svo bara komst ég að því að það sem að ég hefði lært hjá honum að það var bara ekkert nóg. Okay. Sko hann var búin að segja mér að nú gæti ég bara dáleitt alla og bla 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 og svo það var bara ekki þannig. Hvernig fannstu það? Ég hef bara rekst á það, ég ætlaði að fara að gera það. Þú fannst bara að rekast á veggi hér og það? Já, bara þú veist, ég gæti ekki dáleitt og fann svo bara að ég hafði ekki sko þekkingu til að gera margt. Þá fann ég að leita og fann fyrst ég fór svona að skoða bara á netinu og dáleiðslu bækur og svona og rakst þá á Roy Hunter sem einn af frægasti bandaríski dáleiðandinn í dag og fór að lesa það og skrifaðist á við hann og svo frétti ég af honum, hann var að koma til Bretlands að kenna og ég og vinkona mín sem lærði með mér hann úti, við fórum á námskeið hjá honum í Manchester í parts therapy eða þáttameðferð og sem alveg opnaði augum mín fyrir allt annarri lið og stærri hlið á þessum málum. Sem sagt að það var enda Freud sem að fyrstur bent á það að við værum ekki svona einföld sko, það væri bara eitt stykki sko, það væri fleira, hann talaði eins og bókina þýtt á ensku, það var ego and the id og þá var hann farin að tala sko, það eru þættir eða áhrif í huganum sem
sem að stjórn okkur svona meira og minna. Sem eru hluti af okkur. Já, sem eru hluti Sem sinna hinnum á þessum hlutverkum. Já, hann var nú ekki komið svo langt en hann allavega sá að þetta var ekki svona einfalt eins og margir heldur. Sko. Nei. En síðan alltaf þróaðist þáttameðferð í gegnum tíðina, sko, þetta alltaf var fyrir 100 árum, 120 árum sem að Freud var að kynna þetta. En já, það kom þarna maður sem að hét, sálfræðingur sem hét Paul Fedden og sem að skýrði svona betur út þetta ástand á okkur að við sköpum þætti í huganum sem að til að takast á við ákveðin verkefni. Síðan koma hjónin Jack og Helen Watkins, hann var geðlæknir, hún var sálfræðingur í Bandaríkjunum og þau eiginlega skilgreina þáttameðferð eða ego-state therapy nokkuð vel, bara mjög vel. Síðan næstur er Gordon Emerson sem er ástralskur sálfræðingur sem að gaf svo út bók sem að heitir ego-state therapy og sem að er alveg frábær og þannig kemur þetta til okkar sem erum að vinna við þetta bæði sálfræðinga og annara. Þessar upplýsingar að við ómeðvitað að þá sköpum við nýja þætti í karakterinn, í sjálfið. Þó að við séum alltaf þarna sjálf bakvið, þá verða til nýja þættir í huganum og sumir af þessum þáttum að þeir taka að sér ákveðin verkefni og bara þegar við erum bara börn. Ég myndi eftir að hugsa dæmi að ef barn er á ofbeldisheimili mikil læti og kemst að því að með því að hjúra sig niður í horninu sko í eldhúsinu eða eitthvað staðar láta lítið fyrir sig fara. Já, og þá minnkar áreitið og svo sjáðu það að í hver skipti sem við gera þetta virkar alltaf. Já. Og þá verður þau ósjálfrátt að skapa þátt í persónuleikann sem að sér að taka á þessu. Þegar þetta kemur upp eitthvað svona áreitið á ofbeldi og þá kemur þessi þáttur fram og lætur fólk gera þetta. Jafnvel þótt þessi komi bara inn á fullorðinsár. Já, svo sem þessi þáttur sem verður þarna til í huganum, hann veit í rauninni ekki að fólk er að eldast og þroskast. Hann bara er með þetta verkefni, hann gerir þetta alltaf svona eins og tölvufórit bara. Og svo, eins og ég segi stundum, ef þetta væri stúlka, sem er svo fullorðin kona, mæti svo í brúðkaup vinkonu sinnar og allar að fara að flytja ræðu fyrir vinkonu sína. Og þá bara fer hún ofsalega hjartslátt og hálsinn herpist og kósvitnar og þarf bara að setjast. Þá er þessi þáttu stiginn fram? Já, þá er hann bara reynilega að gera það sem hann var skapað til að gera. Hann er að passa að það kom ekkert upp á, sko. En svo ef henni tekst svo að hefja mál sitt og fer bara í ræðu og kemst á eitthvað ákveðið flug, ég nú alveg reynslu á þessu sjálfur. Já, og þá er bara eins og maður detti í eitthvað tímaleysi og allt bara rennur ljúft, sko. Já, það er mikið með það. Það er ekki allir svo. Nei, en það er eins og þá stígur hindi hliðar og annar stígur fram. Já, en svo ef við tökum annað dæmi svona þátt að við erum með marga þætti, þegar mann fullorðin þá erum við með marga þætti og sumir eru bara að skiptast á að vera við. Þeir hafa ákveðin hlutverk og eins og tónlistarmaðurinn sem er að flytja tónlist opinberlega og er mjög klárið því og þegar hann stundum verður slíki menn þegar þeir eru á leiðinni á sviðið. Fullir að kvíða? Það er fullir að kvíða. Samt að atvinnu tónlistamenn? Já, bara að skítrættið kannski, það þurfa að fara að klósett og æla og svo framvís. En síðan þegar þeir stíga sviðið að þá hverfur óttinn og það kemur í raun og veru annar persónuleiki. Þessi sem að kann að koma fram. Og sá sem var svona rosalega hræddur, það var annar hluti af þér, annar þáttur. Og sem var ekkert að fara að spila, sko, eða koma fram. En þetta er mjög merkilegt og það sem er kannski þegar maður fer að vinna með þetta
í dálislu til dæmis. Það er hægt að vinna með þætti án dálislu en það er miklu auðveldara í dálislu með það. Þá getur maður að rætt við þættina og þeir eru bara sennilega að vinna fyrir manneskjuna, þeir eru bara að sjá þetta og hafa alltaf gert það. Og þá getur maður beðið þú að hætta þessu og fara að gera eitthvað annað í staðinn sem henta betur. Ég kom nú til þín daginn og þú svona benti mér á, ég fór í dálislu hjá þér og þú benti mér einmitt á þessa þætti og þarna væri þarna eitthvað centrum sem við ætlum að koma líka inn á eftir en þessi þættir væru þarna og hefðu sinn stað og sína stund og ég get kannski ekki sagt og mér langar að segja það bara hérna, sko persónulega þá finnst mér ég ekki hafa upplifað neinn kraftaverk í dálislu af tvennum ástæðum, ég ætla að koma að hinn og eftir en það sem að mér fannst eftir dáleiðsluna hjá þér daginn, mér var mjög athyglisvert sko bara það að hafa uppgötvað og séð þessa mismunandi þætti í sjálfum mér sem gerði það að verkum að þegar ég til dæmis, ég tek bara til dæmis ef ég fór fljótlega á stóran 12-sporafund eftir að við höfum verið saman í dáleiðslunni og þá einmitt sko áður en að koma að mér að fara semst upp í pontu og leiða þarna einhvern fund þá fann ég fyrir þessum þætti sem einmitt fekk mig til að minnka, þrengdi hérna að hjartslátturinn kom upp og ég gat séð hann og ég gat viðurkennt hann á þess að streitast á móti og ég vissi það að þegar ég kæmi upp þá myndi hann stíga til hliðar og þetta væri ekkit óeðlilegt, ekkit sem ég þyrfti að hræðast og þannig að ég var ekkit að streitast á móti á ástandinu, þetta var mjög hjálplegt þannig, en annað og það er það sem ég langar líka svona að koma inn á því að við fórum þarna saman í að draga þarna upp minningar og mín reynsla er svo og þetta er auðvitað örugglega einstaklingsbundið og ég er kannski svona lokaður einstaklingur að því leyti en mér finnst ég ekki fá aðgengi að neinum hvað ég segja, týndum minningum og þá er spurningin sko, hvað veldur? Er staðrendin svo að þær eru einfallega ekki til staðar og í mínu tilfelli þá sko fyrir 10 ára aldur þá þegar ég var í þessu ástandi hjá þér sem að var svona ágætlega djúpt þótt ég geti kannski ímyndað mér ég hefði getað farið dýpra en ég sé bara svart Veist, er það athyglisbresturinn minn sem barn sem ég á erfitt með að taka móti upplýsingum og vinna úr þeim og geyma þær eða býja hérna yfir einhverjum minningum sem að sjálfið er ekki í ástandi eða tilbúið til að horfast í augu Þú bara nefna tvennt sko og svo annars vegar að það vorum við ekki að leita minningum Nei, ok Í þessari meðferð sem ég hef skapað sem heitir hugræn endurforritun þá er hluti af henni að eyða föstum tilfinningum Já og það er þannig að eins og var útskýrt í bókinni Why We Sleep Matthew Walker held ég hann heiti höfundurinn að hann segir meðal annars það er margt merkilegt fyrir sér bók hann segir meðal annars að í huganum er kerfi sem að eyða tilfinningum þannig að ef þú verður reiður eða æstur einhvern daginn að þá á nóttunni þá eyðast þessar tilfinningar eftir 1 eða 2 nætur þá er það farnar, þú ert ekki reiður og æstur forever. Þetta er úrvinnsluforrit. Já. Þetta kerfi hins vegar nær ekki til þessara tilfinningar sem verða til í áföllum. Ok. Og hvað veldur því? Málið það að náttúran hefur skapað okkur svona og vantarlega hefur þetta einhvern tíma virkað mjög vel og þetta virkað þannig að þegar þú það bil að lendi í áfalli og ert að lendi í áfalli að þá eru virkjaðar miklu fleiri heilastöðar sem sagt amygdala eða mandlan setur þetta í gang og ég hef ekkert sérstaklega mikla þekking á heilanum frekar en aðrir en ég veit þetta þó að þetta er sett í gang og venjulega þá tökum við bara á móti broti af þeim upplýsningum sem berast okkur bara svona pínulitlu vegna þess að við höfum ekkert með að gera eins og nú þegar við sittum hérna tölum saman það skiptir ekkert máli þó ef ég reyni þá get ég heyrt í bílunum út á götu ég þarf ekkert að fá þær upplýsingar til dæmis
og það allt mögulegt að gerast allavega hljóð og Áreiti, lofti hreyfist og skilur en þetta skiptir með einhver máli en þegar maður er það byrja að lendi í áfalli að þá er allt sett í gang það gefur út skipun í heilanum að nú að ég að taka eftir öllu sem gerist og það er gert og alveg sem að hvað það er með öllum skynfærum og niðurstaðan verður svo að þegar þú ert búin að lenda í áfallinu að þá hefur þarna minningu sem er áfall sem að viljast að tekið miklu lengri tíma heldur en það gerði. Þannig að nokkra sekundur verða mínútum og annað er það að þetta tekur miklu meira pláss, þetta er miklu stærri minning, meira að geyma og síðan í þriðja lagi að þá er ekki hægt að eyða þessu, þetta er bara fast. Já. Og ég smátt og smátt hafa meðferðaraðilar allan heim, bæði sálfræðingar og aðrir verið að svona viðurkenna það að það sé ekki hægt að eyða þessu. Ekki minningunni sem slíkri. Tilfinningunni. Nei, en hún getur í rauninni... Og þeir segja sem sagt að sko, þú verður bara sagt að við þetta. Þetta kom fyrir því, þú verður bara að lifa með þessu. Já. En ef þú hefur náð eitthvað skonar heilun á einhverja áfalli sem er átt sér stað þá auðvitað minningin er til staðar og minningin af tilfinningunni sem þú upplifðir en þú ert ekki tekin tilbaka í rauninni áfallið og þjáninguna sem fylgdi þá. Nei, sko, málið er það að það er alveg hægt að gera það er hægt að láta þau upplifa allt heila klappið, sko, og láta þau kvæljast og pínast, sko, eins og gerist því miður til dæmis í EMDR meðferð. Því þá ferður heila í áfallið og upplifað aftur. Kannski oftar en einu sinni og sem fólk er útgrátið þegar kemur úr þessu. En ég hef lært af fleirum heldur en þeim sem ég hef talið upp og þá kannski helst að nefna Dr. Edwin Jaeger sem var sálfræðiprófessor í Bandaríkjunum, San Diego. Og hann var líka mjög þekktur dáleiðandi og hann fann upp meðferð sem hann kallaði subliminal therapy og þegar ég fór að stríða honum með því að það væri til önnur svoleiðis meðferð með því nafni að þá setta hann þetta líka fram sem Jaeger meðferð. Var hann ekki læknir líka? Nei, hann var sálfræðingur. Hann var verkfræðingur fram að 40 og þá ákvað en var hann ekki mjög þekktur hann spáði fyrir allt mögulegt og er ég að tala annan mann? Það er einhver annar, hann hef ekkert mikið verið að spá Dr. Jaeger, Edwin, hann sagði að mætti enginn kalla sig Edwin um að mamma sín, hún var dáin. En ég mátti kalla hann Ed. En hérna, hann fann upp þessa meðferð sem að snýst það að sem sagt fyrir utan þessa þætti sem við sköpum og þá er hluti hugans sem að fæði sem að kemur með okkur sem að við eiginlega fæðumst sem tvend sjálfið og hinhelmingurinn er svo það sem hann kallaði centrum. Hann tók líka fram að hann væri þá bara búa til nafn yfir aðra vitundasviði sem að við öll hefðum. Og það er einhver hrein uppspretta? Það er, sko, þeir sem að upplifa þessa meðferð eftir á að þá hef ég náttúrulega spurt hvað finnst þér þetta hafi verið sem varst að vinna með sem ég kalla centrum þegar þetta var þýtt af íslensku sem kjarnin sem er notað það ef maður spyr þennan þátt þennan þetta afla þá segir hann gjarnan innri styrkur en ef maður spyr svo þá sem að hafa verið í meðferðinni hvað er þetta sem maður varst að vinna með að þá sumir segja þetta var bara hluta mér hinn helmingurinn af mér eitthvað svoleiðis sumir segja þetta var bara æðri máttur meira segja hef ég heyrt sko heilagur andi og svo var mjög algengt að segja að þetta var sálin mín og svona eftir því sem ég vinn meira með þetta ég hef nú ekki séð hérna skothelda skilgreining á það hvað sálin er en ég get ekki séð betur en þetta sé bara sálin sem við erum að vinna með. Ég upplifði hann og sá hana mjög sjónrænt sem sko eitthvað hún kom þannig fram, þetta var eins og glersúla sem að var hún var svona gul og brún á litin og mikil orka inn í henni sá ég, svona svolítið eins og þú séð hvað heitir steintöfundin þegar sem þú ert með skortir inn í svona
inn í svona grjóti, hana raf, hún var svona raflituð og þannig upplýði hana hjá þér þegar ég kom til þín daginn. Já, ég get líka sagt þér það að það er engin annar sem upplýða þannig. Nei, okay. Það er engin tveir sem upplýða það eins. Nei. Og við höfum spurt, við erum búin að vinna í þessu mörg ár og við höfum spurt Centrum, eins og ég kalla hann, oft sko, að hvað hann byrtist svona mismunandi. Já. Þá segir hann, við byrtist bara eins og er best fyrir þig, sko, eins og er best fyrir viðkomandi. Og svo voru allir þættirnir, þeir voru allir sko kassalaga, eins og þeir séu sko form, manneski skapaðir og misháir. Og þeir voru allir þarna bara í kringum í rauninni þennan turn sem var í miðjunni og svo var turnin umkrindur þessum litlu bottum, ef maður segja sko. Þetta, eins og ég segi, þetta er þín upplifun, algjörlega fullgild og þetta er svona fyrir þig. En ég er næstu vissum að það er engin annar sem er með nákvæmlega sömu útgáfu. Nei. En talandi minningar, sko, ég er búin að lesa svo litið eftir hann þarna Rupert Sheldrake sem er svona frekar umdeildur vísindamaður og svolítið á jaðrinum en þarna og heimspekingur. Þú veist hvað það er? Já. Og hann er bótanisti, sko. Hann er professor í þessátafræðum í Bretlandi. Já, og hann vill einmitt meina það að engin sönnun sé fyrir því nokkuð tíman að hafi fundist í rauninni minningar sem sagt í formi einda eða leifa, allt svo sem eru geymdar í heilanum. Sko, hann vil meina að heilin virki þá frekar eins og einhvers konar móttakari eða stjórnstöð sem svo getur náð í minningar og þá einstaklingsminningar sem og í svona kollektívan minningabanka er rauninni bara alls mannkins eða rauninni alls lífs og þá mismunir þetta kannski eftir löndum hvar við erum á hvaða svæðum og svo framvegis. En þá varpar hann þessari spurningu fram ef þú þarft að kalla fram minningu eitthvað staðar úr rýminu þá þarftu að hafa minninguna til að byrja með svo þú vitir hvað þú ætlar að kalla í. Þannig að þú hlýtur að hafa einhvern vísir í heilanum sem færði eða gerir þið hæfan til þess að ná í minninguna. Þannig að spurningin er kannski, hvar eru þessar minningar geymdar? Svo Rupert Sheldrake er afskaplega merkilegur maður. Hann fær svona verið að benda á að það sé búið að setja fram kenningar að þetta sé svona, svo er enga sannanir á bakvið. Nei, nákvæmlega. En hann meira segja sko, mjög merkilegt þetta sem hann talar um hann talar um I-beam, hann talar um að sko það vita það allir að ef einhver er að horfa á þig þá finnur það. Já, ég hef gert tilraun á þessu sögu sko. Já, ef hann er fyrir aftan þig að horfa þig þá lítur við, þá er hann að horfa þig. Einmitt, mjög áhugavert. Og sko, svo er einhverjir sko mjög færir vísindamenn sem segja að þetta bara er ekki hægt vegna þess að við höfum aldrei fundið hvernig það virkar og það er það ekki hægt. Nei. Og það getur ekki verið. Nei, það er ekki. En það heitir bókin sem ég er að lesa eftir hann Vísindablekkingin. Jú. Einmitt. Og já. En sko, ég veit ekki með þessar minningar, sko, hvað það eru geymdar. Hins vegar er þetta merkilegt, sko, það er mjög mikið talað um fyrir líf og að fólk hafi lifað áður og fólk heldur að það hafi lifað áður. Margir halda það. Og síðan er staðarind að þú ferð með einhvern í dálæslu og ferð með henni ríkaræssjón Fyrralífsdálæslu? Nei, bara byrjar bara að fara aftur á baki tíma í þessu lífi og segir hún og svo fara hann í gegnum eitthvað tjald eða eitthvað og þá kom hann í fyrra líf og þá upplifir hann það. Og síðan sko ég vil helst ekki gera þetta en þegar fólk endilega vill það hef ég gert það þá hef ég notað sem sagt Centrum þennan innri styrk okkar eins og ég tristi geysilega mikið á hann bara í öllum meðferðum og þá hef ég sko bara beðið hann að sýna þessum manni eitthvað líf sem að hjálpa honum í þessu lífi sko og þá gerir hann það. Ég eiginlega upplifa þetta meira svona eins og þetta sé bara eins og Netflix sko, það er fullt af allavega tegundum sem það getur upplifað og ég er alveg handviss um það að þetta hvort það sé mitt eða ekki. Þetta er ekki þitt. Nei, ég er að segja það. Það er pottið ekki þitt. Einmitt. En það er bara hægt að upplifa þetta og fólk upplifir þetta mjög sterkt og gjarnan í þessum fyrir lífum þá er fólk að upplifa bara
síðustu mínútuna fyrir dauðdagan og svo deyrðu það skilur í þessari meðferð og sem er mjög ekki skemmtilegt sko. En þurfum við ekki kannski að fara að horfa á þetta svona frá aðeins víðara sjónarhorni einmitt, maður er svo gjarn á það hérna í þessari mennsku hérna, að líta á hluti sem mína reynslu og við þurfum kannski að fara að horfa á þetta með aðeins víðari augum að reynslan er kannski ekkit endilega mín heldur er hún sameiginleg. Ég hef svolítið verið að lesa hérna Ágúst Bjarnason, hann var sálfræðingur og ég byrjaði nú að kynna mér hana því að hann þýddi bókina sem var gefin hérna út 1946 á Íslandi undir nafninu dáleiðslu og það er mjög merkileg bók eftir Alexander Eskin en hann skrifaði sannarlega margt fleira, hann skrifaði meðal annars sögu mannsandans í mörgum bindum sem að fyrir gegnum menninguna alveg frá Kína og til Evrópu. Hann Ásgeir sjálfur eða? Já, Ásgeir, já. Og hérna sko þá sér maður svona þá er manni svolítið lyft svona upp fyrir sko nútíman, þá sér maður hvernig þetta hefur þróast í gegnum árþúsundir. Hver tekur við af öðrum, þessi kenning og hinn kenning, þessi stjóri og þessi keisari og þessi og svo framvegis og síðan eru listamennirnir og heimspekingarnir sem að koma fram í ýmsum tímum og þeir hafa ýmsar skoðanir á þessu og þannig að maður sér sko þetta er ekki einfalt en það kemur alltaf upp aftur og aftur að koma fram spekingar sem er að tala sko hvernig já, bara eins og sá sem skrifaði der natúra eða hvernig hlutirnir eru ég var 50 eftir Krist held ég eitthvað svoleiðis og þá talar hann einmitt þetta að það er það eina eða uppsprettan sem sagt, já, Guð kannski og síðan kemur alheimssálin og svo kemur náttúran og hann einmitt er þá að tala þessa alheimssál þar sem að nákvæmlega sem þetta lýsa þar sem að þetta er allt geymt sko. og í þessari bók Alexander Eskin þá var hann einmitt að tala þetta líka hann er að upplifa þetta í sínum dáleiðslum. Alexander var dáleiðandi í Bretlandi og þannig að í rauninni er ekkert að slá þessu förstu núna frekar heldur en þarna 50 eftir Krist sko. En þetta eru hræðilega fréttir fyrir fólk sem að óttast sinn dauða að deyja hérna í þessu formi og hverfa í sko eitthvað algjöra einingavitund, það eru ömurlega fréttir. Er það? Já, fyrir mjög marga geti ímyndað mér. Dauða egósins ef má segja. Já, egóið er bara sko lítið partur af okkur þannig að bara nú þegar sko. En þar eru við svo mörg. Já, bara það mennur að fólk sé ekki þroskað. Já, það er bara að kenna því sko. Já, ég veit. Heyrðu, já, þá komum við að þessu. Hvað finnst þér þetta? Þú varst að tala það áðan hérna í byrjun að dáleiðsla hafi verið notuð talsverð í hinu opinbera heilbrigðiskerfi og þá langar mig að spyrja þig sko, er það búið? Því ég er að upplifa mikla bylgju í dag hjá sálfræðingum í hvað var að notkuna á alls konar hugvíkandi efnum. Sálfræðingar eru að nota psilocybin, sveppi saman með MDMA og fleiri efni sem ég kannski ætla ekki að vera að telja upp en finnst þér eins og þetta sé að taka við eða er þetta eitthvað nýtt eða af hverju er dáleiðslan ekki notuð í meira mæli en hún er gerð? Það er ýmsar ástæður fyrir því sko það er hún er mjög mystísk dáleiðsla, þetta er mjög skrítið og ef þú hefur ekki sjálfur upplifað að vera í dáleiðslu meðferð eða vera í dáleiðslu og upplifa hvernig þetta er alls saman og þá getur þetta verið mjög ógnvænlegt og það er það fyrir fólk og það bætir ekki úr sko að bíómyndirnar eða höfundar bíómyndana eru gjarnan að spinna upp einhverja svona sögur, eitthvað hræðilegt sem á enga stoð í veruleikanum og síðan náttúrulega er hægt að nota dáleiðslu á sviði og láta fólk gagga svo hænur og svo sem entertainment sem þetta er skemmtunar og út af fyrir sig ekkert að því sko
fyrir fólk sem að vill fara upp á svið og gera það sem það eru þeir sem fara upp á svið en sko fyrir hína þá er þetta svo sko hræðilegt þannig ég man þegar ég var að koma hérna heim, ég var að læra dálislu þetta var 2009 eitthvað svoleiðis út í Glasgow, kom heim og var að segja frá þessu einhverjum og hérna hann byrjaði á því að segja já, ok, og greip bara strax á augun sko, ég mátti ekki horfa í augun á hann ég gæti gert eitthvað hræðilegt þannig það er búið til allavega vitleys í kringum þetta eins og þú lappir bara og lesir huga fólks já, ég gerir það reyndar en það er nú mörgum það er alveg þannig það er öðrum aðferðum okay. en hérna já þannig að sko það er svo margt sem hefur verið að móti dálislu verið svona, já, svona gert annað skrýtna en enga síður að sko í gegnum tíðina þá sko ég fór til ég frétti af geðlækni hérna 1980 sem var að dáliða og fór til hans bara þess að fá dálislu og bara þess að upplifa það og ég var enda á þeim tíma þá var ég í business og sem að gekk illa og ég var líka alkoholisti og það var allt í hesshöndum og þannig að hérna það sem ég upplifði í þessari dálislu var fyrst og fremst að ég fór úr því að vera bara hangandi í loftinu og stressi og bara alveg bara niður á jörðina og svo fór hann að segja mér frá einhverju bók sem hann hefði lesið og ég fór niður á borgarbókasafninu og náði mér í bókina og fór út í sólskinni og settist á bekk og fór að lesa bók sem var algjörlega bara kraftaverk og hérna þetta var mjög merkilega kall sem ég hitti þarna og það voru sko á þessum tíma þá voru geðlæknar að læra erlendis og þá fóru þeir á dálislunámskeið og komu með þetta heim svo náttúrulega Jakob hafði mikið að segja sko þannig að ég er ekki búin að missa þráðum það spyrjaði einhverju Já, ég var svona kannski veltaði fyrir mig sko veist, af hverju, því núna rakst ég sko, þetta er mál sem kom upp árið 2016 þannig að það er búið að gerast ótrúlega mikið á 8 árum í rauninni sko í þessum efnum og eins og ég nefndi mikið þessi hugveikandi efni búin að vera mikið hérna eitthvað í deglunni en árið 2016 þá kemur upp hérna einhver rígur út frá einhverju grein sem þú skrifar sem að sálfræðingafélagi svaraði þér hérna fullum hálsi og bara fullyrti að þeim finnist að heilli starfstétt var í vegið með fullyrtingum þínum og það er hún Hrund Þrándadóttir þáverandi formaður sálfræðingafélagsins og sérstaklega þá fullyrðingu að hennar sögn að nám sálfræðinga nýtist illa við meðferð sálrænna vandamála og með því sé vegið bæði að námið þeirra á störfum. Finnst þér, er einhver rígur hérna á milli eða finnst þér dálislan mæta einhverjum fordómum frá hinnum akademíska heimi? Þegar ég kom til Íslands með þessi námskeið 2011 að þá var mér mjög illa tekið af sálfræðingum, reyndar já, Hörður held ég hann heiti, hann var formaður þá og hann meira að segja fekk landlækni til þess að skrifa í Morgunblaðið og vara við okkur. En hvað veldur þessu? Ég held sko, þegar ég er búin að skoða þetta sko, skólinn minn heitir Dálisluskóli Íslands og þegar ég fór að skoða bara nöfn í hérna firmaskráni þá sá ég að það hafði verið félagasamtök með þessu samanöfni einum 7, 8, 9 árum áður til og þá rifjast upp fyrir mér að það var mjög klár dáleiðandi sem hafði stofnað þetta og hérna var að sína að ég mann hann kom í þátt hjá Hemma Gunn dáleiti ykkur og lagði hann að milli 2 stóla og svo var þetta að sita á honum sko. Mjög flottur sko að því reyndinu en svo reyndist þetta að vera maður sem að, já, ógæfu maður bara því það fóru svo að koma greinar í blóðunum sko, þetta var náttúrulega löngu fyrir MeToo-byltinguna en sko bara mjög slæma framkomu og ofbeldi við konuna sína og einhver aðra konu og svo framvegis það endaði með því að hann fór úr landi en sko það eina sem dettur í hug fyrir því að þetta hafi komið upp þarna þegar ég byrjaði og verið fyrir að vara við þessu var að þetta náttúrulega fyrirtæki með sama nafni en sko vegna þess að þeir sem að voru að vara við þessu þeir voru líka sjálfir að dáleiða og þetta voru menn úr Dálislufélagi Íslands
en svo fjaraði það nú fljótlega út sko því að ég sýndi bara fram á það í Morgunblaðinu, það voru fleiri heilbrigðisstarfsmenn í okkar félagi sem við stofnuðum, heldur en þeirra félagi. Og þetta var bara, sko, þetta var viktigt, þetta var svona upphlaup á þeim tíma sem að fjaraði svo bara út. En hérna, þetta 2016, og það var nú bara svona, mér að kenna, ég viðurkenni það. En það sem ég var að gera, og ég setti auglýsingu í blöðin, og taldi upp þær stéttir sem að myndu hafa sko haga af því að nýta dáleiðslu í sínum störfum og þar á meðal sálfræðinga og ég bætti því við alveg, ég viðurkenni það að þessu sem þú varst að lesa upp að þeir hefðu ekki nógu góð tæki. Það sem ég var að gera, ég var að reyna að fá þess að læra dáleiðslu en Hvernig tókst það? En orðaði þetta svona sko að þeir eru alveg bálillir sko sem ég bara skil alveg ágætlega sko og bara byrða afsökunar hér með sko. En sko síðan sko það þannig að sálfræðingar eru núna aftur byrjaðar að læra dáleiðslu meðal annars hjá mér og ég hef lagt svolítið á mig að fá sálfræðinga í nám og þegar þeir komi í nám eru búin að læra þá var þetta bara ofsalega ánað og sko sjá þetta náttúrulega bara í réttu ljósi hvað það verið að gera, þetta bara aðferðir sem eru mjög öflugar við því að hjálpa fólki sko. Þannig að þú ert að skynja svona einhverja vissa vakningu eða aukningu. Já, bara alveg klárlega sko. En þá sálfræðingar, við erum ekki að tala lækna í þessu samhengi. Sko, þessi bóku eftir Eskin sem kom út í Bretlandi 32 að sko, hún endar á orðunum sko að ef að bara læknarnir láta af þessari þrákelkni og mótstöðu þá væri hægt að stórbæta sko heilbrigði fólks í Bretlandi bara á næstu 10 árum. Er þetta hroki? Nei, þetta er ekki hroki. Sko, ef við skoðum hver fer í nám, hvað sem það læra til læknis eða sálfræðings, þetta er fólk sem vill hjálpa öðrum, fyrst og fremst. Það hlýtur að vera drifkrafturinn. Það er greinilega drifkrafturinn hjá öllum og það er ekkert að fara að segja að þetta sé eitthvað sko, lélegt fólk, skilur þetta er fólk sem vill bara, já, öllu hjarta, hjálpa öðrum. Að það hefur eitthvað gerst sko í háskólunum hérna sem veldur því að það er bara alveg bannað að kenna dáleiðslu í háskólanum. Eftir að erlendur hætti þá breytist eitthvað og þetta er bara á Íslandi vegna þess eins og í Stanford í Bandaríkjunum og þá er ennþá rekin mjög öflug sálfræðideild sem er alveg liggur við hverju mánuð að gefa út nýjar rannsóknir á dáleiðslu við hinn og þessu sko. Og þannig að það skeði eitthvað hérna heima. Ef ég var að reyna að finna einhverjar orsakir þá var það þannig 1990 og upp á 1990 í Bandaríkjunum þá voru sko sálfræðingar sem að kunnu dáleiðslu og kannski fleiri en sálfræðingar allavega þeir og geðlæknar að þeir fóru út í hluti sem þeir kölluðu memory recovery að finna minningar og þeir voru að vinna með konum sem höfðu lent í einhverju sem voru leiðilla og þá kom það upp það sama eins og hjá Freud-rindari þegar hérna aldamótin 1900 þegar í Austurríki, í Vín í keisaradæminu þegar Freud fór að skoða þetta þá gaf hann út bók eða skýrslu það að hérna sem að hét The Seduction Theory eitthvað hét hann á þýsku þetta var á enskunni og hann fullyrti að það sem að væri að þessum konum væri fyrst og fremst það að þær hefðu lent í kynferðislu ofbeldi sem börn eða unglingar það var allt vitlaust í Vín sko því að þetta er alltaf feður þessara kvenna voldu í menn sko þeir vildum aldrei ekki viðurkenna þetta það var að benda á fílinn í stofunni og það endaði með því að Freud skiptum skoðun og gaf út aðra kenningu sem gekk út að það ímynduðu sér þetta sko.
Og því hann hefur orðið fyrir einhverjum þrýsting. Já, getur ímyndað þetta gyðingur þarna í Austurríki, sko. En nú þykir þetta bara mjög viðurkennt og svona áfalla vinna orðið alveg gríðarlega algeng og útbreidd. En samt eins og við segjum þarna upp á 1990 í Bandaríkjunum, þá fór það í þetta memory recovery. Og þá kemur þetta upp aftur, að konurnar sem þeir eru að vinna með, þær segja, já, bara pappi eða frendi eða einhver bara nauðgaði með því að var 11 ára eða 9 ára eða eitthvað. Og það er aftur svona að fjölskyldurnar og fjölskyldufeðurnir náttúrulega verða æfir bara og segja sér þetta sé lygi og í Bandaríkjunum gengur allt út á tryggingar og tryggingafélögin reka heilbrigðiskerfið meira og minna. Já. Og það gerir ekkert með öðrum með tryggingu og þau stofnuðu, ein fjölskyldan þarna stofnaði samtök á móti þessum mönnum sem voru að vinna við þetta og fór í mál. Og fóru alltaf í mál ef einhver kom með þetta fram og þeir voru með einhverja sálfræðinga sínu bandi sem að fullyrtu þetta veri bara vitleysa sko og lygi og ég vil þó að þú sko þessi læknar þessi menn sem voru að standa í þessu ég vil þó að þú værir með þína eigin sérfræðinga sem segðu jú þetta er rétt skilur að þetta var þetta stór réttarhöld og þessir menn sem þeir fengu sem vitni kostuðu stór fé og svo ef þeir fengu dóm og það þurftu að borga náttúrulega einhverjar skaðabætur að það var ekki það versta heldur tryggingarna þeirra margkvölduðust. Já, þannig að þaðan kemur þrýstingur líka. Já, þaðan kemur þrýstingurinn og út frá þessu þá að fara að tala falska minningar og bara margir sem trúðu því sko, það væri bara með dálust bara mjög bara eins og Freud sagði 100 árum áður. Já. Ímyndun. Já, þeir vildu meina að þetta væri bara ímyndun. Þannig að mögulega sko, ég er bara að fiska sko í sjónum, ég veit ekki alveg hvað er í þessum sjó sem hefur valdið því að það var hægt að kenna dálislu í hárskólanum en þetta er. En er eitthvað leið heldur sko að breyta þessu? Já, er þetta að fara í einhverjar herferðir eða hafa einhver áhrif? Þetta er bara þólið með þér sko held ég. Sko, málið er það að þessi meðferð sem að ég bjóð til úr nokkur meðferðum saminaði sem að kalla hugræna endurforritun. Það núna undanfarin 4 ár þá er ég búin að kenna þetta líklega 100 nemendum og helmingurinn þeirra er starfað við þetta að hluta leit í dag. Ok, það er gott hlutvall. Þannig að sko þessi meðferð stendur til boða og hún er þannig að sko í fyrsta lagi þá er hægt að eyða þessum tilfinningum sem að allir segja sé ekki hægt með aðferðum Dr. Edwin Jäger því ég fór bara að prófa það sem hann var að segja og það virkaði og þannig bjóð ég til þessa meðferð ég tók svona frekar svona meðferðir nokkura sálfræðinga og geðlækna sem höfðu komið fram á síðustu kannski 15 árum og sem að eru svona frekar ótrúlegar og sem margir vildi ekki hlusta á og prófaði með áframþangarlíf að koma með meðferð sem að virkaði og það er bara það sem þessi meðferð gerir og hún er vinsæl vegna þess að hún virkar. Þannig að fólk er að koma til þín með áfallasögu og það er að fá úrlausnir. Já. Þessi sko þeir sem er að vinna við þetta er svona hver sessjón eru svona 3 tímar 2-3 tímar og fólk kemur kannski 2 svar. En veit fólk í rauninni af hverju það er að koma? Veit fólk? Er minningin skýr þegar það kemur til? Nei. Það algengast er að fólk hafi ekki hugmyndum af hverju það er með þunglindi eða kvíða. Vá. Það er bara þannig, er bara hugurinn að hann þetta er grafið bara. Og svo í þessum meðferðum þá í rauninni er einhver viss atburður eða atburðir grafnir fram. Já. Sko, það sem að Dr. Edwin Jäger kendi mér var sem sagt að vinna með þessum centrum, innistyrk. Og það er hann sem ég nota til þess að eyða þessum tilfinningum. Og ég gerði það hreinlega þannig að ég bið hann að fara í upphaf minninga viðkomandi manneskju sem að situr í stólnum. Og þessi meðferð þannig að þó að við komumst í dálislu að hún tekur alltaf þátt í hlutunum og raun og veru stjórnar sko.
þannig að það ekkert gert nema að hún segi já og amen. Maður ekkert alveg úti, sko. Nei, eins og þú þekkir náttúrulega, þú varst í þessu. Og þá sem sagt biðja Centrum að fara eins langt og hægt bara þangað sem minningarna byrja, hvað sem að það þegar fólk fæðist eða í móðukvið, það stundum þannig ef eitthvað hefur komið upp á í meðgöngunni. En allavega, ég beði að fara alla leið þangað og snúa sér síðan við, eins og síðan horfa tilbaka til dagsins í dag. Og ég orði það þannig að þá kannski sérðu svona lífi við hennar eða hans svona eins og stíg eða gang eða göng eða eitthvað svoleiðis og þú sér þessar tilfinningar sem ég búin að vera að lýsa. Ég búin að lýsa þessu náttúrulega fyrir Centrum hvað það ég að gera. Og þú sér það alveg, þú sér það bara einhvern veginn. Ég veit það því þú er búin að gera það svo oft, eða þið eru búin að gera það svo oft. Og kannski bara hangandi úr loftinu eða eitthvað. Og ég ætla að biðja mig að leggja af stað eftir minningunum og þegar þú finnur fyrstu svona minningu, svona tilfinningu, sem að svona föst, sem þetta kerfi í heilanum hefur sett svona fasta, hún bara þarna og alltaf að láta að vita passaði og að skapa kvíða. Og þegar þú finnur þessa tilfinningu, láttu mig vita. Og annarkvort fæ ég að vita það með því að Centrum segja já, eða þá ég sé að mann síðan rekku við, þess að hún komin á einhvern svona stað sem og þá byrði ég Centrum að gera þrennt. Í fyrsta lagi að eyða tilfinningunni. Bara takk þessu tilfinningu einninni á þann hátt sem best fyrir þig. Og það tekur kannski mínútu, eitthvað svoleiðis, þannig að tilfinningin hverfur. En minningin tilfinninguna hlýtur að vera til staðar. Já, en ég tek sérstaklega fram að minningin atburðin sem varð, ekki eyða honum. Kannski vill manneskjan einhvern tíma setna að skoða þessa. Er það hægt? Já. Það hægt að eyða minningunni sem slíkri? Það hægt, já, það allt hægt. Það vilt. En við gerum það ekki. Og sérstaklega ekki nema sko, að við komum sérstaklega byggðið það. Sko. Það almennt ekki gert. Sko, það sem að þegar það er búið að fara svona gegnum all lífið, það er búið að eyða öll þessum tilfinningum. Og við gerum fleiri leiðinu vegna þess að sko, það eru þarna innri börn, svo kvöldur, litli krakkar sem urðu fyrir þessu. Þau eru þarna ennþá og þau vissi ekki hvað var að gerast, það voru börn. Þannig að í leiðinni læti ég sem sagt manneskjuna og Centrum sýna barninu hvað var að gerast þannig í alvörunni sko, með þekking og reynslu við komum til dag og sjá bara hvað var að gerast þannig að þau vissi ekki hvað var að gerast og síðan að taka þau bara í fangi og hugga þau þannig til að finna þau eru orðin góð sko, róleg og fín sko. Og þá haldið áfram í næstu tilfinningu og svo bara haldið áfram bara til dagsins í dag og allu eitt skilur, bara reynsa út og að því loknu að þá lýsir fólk þessu oft þannig eftir á, ekki bara leið þegar ég tala við þau einhverjum vikum seinna eins og kona, ég mennti konu sem átti mjög þunga æsku, var bara í ofbeldisheimili og drykkjuskap og alltaf í rúst og hún sagði sko, núna get ég hugsað tilbaka án tilfinninga, ég get skoðað allt sem gerðist, ég veit allt hvað gerðist það var engin áhrif á mig en ég veit þetta Þetta er svona eins og eitthvað svona karmareinsun bara hafið átt sér stað Áhugavert maður Það er það En segð mér hérna svona aðeins í lokin veist ég, núna ertu stattur á þeim stað sem þú ert í dag og búin að ná þér í reynslu og menntunu þetta hvernig sérðu fyrir þér að þú og í þinni stöðu eða bara svona almennt sem dáleiðandi sko, hvað var það að fara inn á ný svið, nýja dýftir eða sko, sem dáleiðandi eða ferðu bara eitthvað visst langt veist, geturðu farið inn í einhverja endurmenntun og lært meira ég meina sko, hversu langt kemst í þessu? Ég hef búin að læra allt sem að ég hef fundið og eins og ég var að segja á þann ég hef sko leitað upp ég hef búin að leita mjög mikið og lesa mjög mikið og þekki svona helstu sérsvæðingana og ég trúi því að ég sé komið með þær upplýsingar sem eru standandi búða og síðan ég búin að þróa meðferðina eins og ég hef getað
En ég samt sko í hverju mánuði að vinna með eitthvað nýtt. Já. Vegna þess að allt mannlegt þetta að vinna með allt mannlegt. Já. eins og sko þú ert mótaður frá því þú fæðist og þú ert mótaður til þess að vera eins og fjölskyldan, eins og þjóðfélagið og svo framvegis eins og fólk vil hafa þig og svo situr þér svolítið uppi með það og það er kannski ekki það sem að þú sko þið líður best með. En þá er hægt að í þessari meðferð þá er hægt að breyta þessu. Ég kannski allavega ekki sem svona eitthvað svona afgerandi stýriafl. Nei, en það er náttúrulega annað og annar hluti að þessari meðferð sem við vinnum með er að það er þetta regluverk. Hvað meinar með því? Það er þannig að alveg frá því þú fæðist að þá ert að læra fjölskylduna og þjóðfélagið bara fyrst og fremst með því að horfa vegna þess að þú hefur náttúrulega ekki tungumálum til að byrja með og þú bara samast þessu, þú bara hleður þessu inn einhvern veginn, meðtekur þetta og síðan kom allar hana reglur og hvað þú að gera, hvað ekki að gera og svo hvað mátt. Alveg endalaust þetta verður gríðarlegt eða fyrir eitthvað hvað þú mátt ekki. Já, þetta verður gríðarlegt reglugerðar bákn og það sem er með þessar reglur er að þú veist ekki af þeim. Nei. Það er í undirvitundinni og það stýra þér í gegnum lífið. Þú ert eiginlega bara á autopilot. Er þetta ekki það sem kallað er að einhverju leyti samviska? Nei. Okay. Ekkert með samviska að gera. Nei. Þetta er bara reglur. Þú mátt að gera þetta, þú mátt að gera þetta og svona. Og mátt ekki gera þetta eins og þú segir. Og bara núna fyrir stuttu síðan það var ég að vinna með öðrum dáleiðanda sem er bara mjög klár og allt leikur í lindi og allt bara frábært. Nema það að hún var að tala um að sko það er ekki nóg gaman. Mér finnst ég aldrei mega að hafa gaman. Og þannig að ég kallaði hennar centrum og baði hana aðtuga þetta hvort þetta lægi kannski í þessu reglum. Og það var það sem var. Og þessi regla sem hún var að fara eftir var að þú voru alltaf að klára allt, öll verkefni áður en þú skemmtir þér. Þú voru alltaf fyrst að gera allt. Áður en þú skemmtir og hefur gaman. Og hún alltaf var það æfið því að heyra maður er náttúrulega aldrei búinn að neinu sko. Nei. Þú veist, þegar þú klárar eitt þá tekur bara eitthvað annað við sko. Og hvernig fór það? Náðu hún að komast úr því? Og málið er það bara að sko centrum hefur aðgangu öllum þessum reglum, maður getur bara sýnt þær. Ég byrði stundum að sýna fólki bara allar reglur sem það fara eftir. Og þá bara sem eru upplifað þetta bara svona eins og bara línur á blaði og ég segi þú getur bara beðið centrum að strika út það sem þú vilt ekki hafa og breyta hinu sem þú vilt breyta og svo bara gerir það svo bara breytist lífið þitt bara þú bara ert ekki lengur að fara eftir þessar reglur og síðan hjá þessari konu þá þegar búið að gera þetta allt saman hún var búin að henda þessu öll út og fara í gegnum allar reglur og gera þetta allt fínt. Þá spurði ég las ég fyrir centrum þar sem hún hafði skrifað mér fyrir tíman og spurði er þetta þá komið? Og þá sagði nei, þetta er ekki alveg komið. Það er þættir sem þetta skoðar það er persónuleg þættir. Og við gerum það og við fundum, fyrst kom þáttur sem var svona, bara þroskaður þáttur og hún sagði, ég sé nú þetta svona fyrir fullorðna en svo er þáttur sem var í gamla dag sem er eiginlega drifkrafturinn í allir skemmtun hún bara fær ekkert með. Þannig ég dekstraði þann þátti sem koma og hún kom hálf kjökrandi það var svona svolítið barnaleg og ég spurði hvað vera og hún sagði það bara má bara aldrei neitt vera gaman það bara grátandi bara Er þetta eitthvað sem hættir að rekja til uppbyldisaðstæðina og áreiðanlega. Í þessu tilfelli veit ég ekki hvenær þetta gerðist, hvernig það þroskaðist eða þróaðist, þetta er allt lífið þarna sem við erum að tala áratugir. En við gátum rætt þessa stúlku, þennan þátt. Ég benti á það að það verið búið að breyta reglunum og núna mætti þetta. Og þetta verið frjálst, allt frjálst. Og hún ætlaði ekki að trúa mig fyrst á. En svo fattum hann og það sem gerðist næst er að konan í stólnum
fekk hún mikið hlátukast Já. að ég held hún alltaf að velta stólnum bara og hún bara lamdi í stólinn og skellir og Í dáleiðslu í dáleiðslu, já, bara í nokkra mínútur sko. Wow. Og þannig við leystum þetta mál bara, hún bara frjáls En hvernig, hvað kom út úr þessu fyrir annars þegar svona eftir á, þegar úrvinnslan svona var komin á stað? Já, og þetta er náttúrulega nýskeið þannig að ég er ekki búin að heyra byrjun í svona skýrslu hverja breytingarnar eru, en ég veit alveg, ég sá hvað var að gerast þetta komið sko bara. Já, þetta sterkt maður. Já. En þetta er eitthvað sem við mættum öll bara örugglega að fara að tilengja okkur hérna í svona svokallaðu nútíma samfélagi, meiri léttleika og gleði. Já. Og hafa meira gaman sko. Og ef þú ert með einhverjar takmarkandi reglur sem að stjórna lífið þínu og sem þú bara veist ekkit af. Þetta er allt svo alvarlegt. Já, þetta er allt svo alvarlegt. Það líður bara illa alltaf og þú veist ekkit af hverju. Já. En það er náttúrulega líka kannski eins og þú komst inn á og ég rætti þetta svolítið mikið við dóttur mína einmitt sko, hún er svolítið fixeruð á það einmitt að það þarf alltaf að klára allt sko. Já. Að stundum má bara taka hluti og leggja það frá sér sko. Setur hún í skúffu og þetta geta læsinni, þetta er bara hún í skúffu, svo bara tekur þetta upp aftur. Það er engin heimsendir sko. Nei. Og þetta er örugglega eitt af dýrmætasta sem við getum tilengað okkur. Já. En heyrðu, vinnur, ertu með eitthvað loka orð? Nei, bara Hvað er þetta að nálgast þig? Eða farið á annarkvært á dáleiðsla.is eða kvíðalaus.is. Kvíðalaus.is. Já, svo síða er félag klíniskra dáleiðanda þar sem eru 50-60 manns. Þá getur bara fólk farið inn og leitað. Já. Og það má eiginlega segja alveg sama hvernig þessum 50 sem þú velur. Já. Hann getur gert þetta fyrir því. Já. Og þarna erum við að stíla inn á fólk, einstaklingar sem eru mögulega að díla við kvíða, getur verið þunglindi, þetta heyrir oft saman. Já. Erfiða æsku. Já. Við getum verið að tala eitthvað svona fíknihegðun líka. Já. Það virkar mjög vel á fíkn. Já. Herru, frábært. Það var frábært að fá þinn í kvöld. Já, takk fyrir að koma. Takk fyrir að leiða mér að koma. Ég ætla að lesa hérna aðeins upp smá texta og það er hérna, þetta er einfalt. Við hérna í Alkasti Þvottahússins mælum með að þið farið inn á heimasíðu Betri daga og Andri Æsland og farguðum.is og skoðið úrvalið og dáleiðsla.is og hvað var hinn áttur? Kvíðalaus.is. Einnig viljum við minna fólk á að subscriba eða followa á streymisveitum, þá fáið þið að vita leið og nýr þáttur kemur út og það er semst YouTube og Spotify meðal annars. Þá má einnig finna Þvottahúsið á Facebook og Instagram. Það er bara þannig. Njóttu kvöldsins. Já, sömuleiðis. Takk. Takk að þér.